kumanyanga inki bigo korekanira iga nakieko gerekera Richiko ria Alamisi twanyora abamanyi kurwase amang'ana ya Richiko batubeka burungi twabere tugusangana mu wakili George Mararabwakuma kera Richiko ria Alamisi kurenda asti wiki bere bono onyarira koba gakubwatiraniwa n'amang'ana yemirimo amang'ana ye county na mubwatiranete mu maetenare ase a committee iri kurigeria amang'ana pending bills ase serikali ye county ya Kisii bono taranyara koba kawikirana ase nchire yobwikirano ntwabwate topic igoro ya marimo ng'ana kiabwate mechando kigima asorogongo rwa Gusii konya twakwanire igoro ya marimo gose private land tokamanyanga ingeo korwa when you are buying and when you are selling a piece of land tokaranga mangana na mangari konyara koba okorekana abantu monyora ase chisegi chitarenge necessary kurende tugatigera mangana a government land na mangana na marimande ekera uche kuirana ntogendere gukwana kuroba kurenda ase Richiko ria rero nimbwate umurayo monene kigima nguchari wetambulisha senchire yobwekirano egera turigiriria mangana a general mangana mangi gonye kubwate kubulia konde wensi kerio tagete kumanya igoro ye Richiko chaka gutumekera ngereri kiao no bwate gento kiguchandete utagete bumanyi bwake sheria utaranyora nga yugo chakira turanyora mu advocate turanyora mu wakili rero no arege gase studio nabo gutuma kubulia konde wensi egera nyare gukubika burunge utaraimokie getambukire kebe gechenchu bugima bwao asenchirembe usekero kende asenchirengia igobana gendera gutubwate kurobona iga mbaka tuwikomo elio bwege pindi kurende mona astura aligererie nenchira yokugayana ebina bichulirane tase bigambero nenchira yokugayana ebina kina kende gionsi nakyo okugayana ko wocha imena kyo monta konyoro bwene bwaye ekere nyorire asubututukanu gete igobana tobeso gosuka yanero Ndizi TV obwansu bwo Gusii nabo tobwate gwetera senchira ya online platforms no tulegale buna Ndizi TV News digital yone nsema ya Facebook nabo YouTube no tole Ndizi TV News ne namba yesiminere gorogabo ase TV yao ekerota gete kobolia chaka kubulia bono iga no tole no mugambige gase studio ogocha kwemenyekana eria taliae egere atumanyia mange igonye mbono kwigorere taseni kiao kia Ndizi TV ikaranso ikikurobono iga mbaka chigo chikoraga chinsa ibere chideke 45 kiagera nere nabwata sako genda amang'ana yebine bitogoteba nere natagete gwikirania gasi yaye buno muntu igobona karibu sana weikomoelio karibu sana ase studio bia mono sana gwika Ndizi TV. This is the second time. Yes, it's the second time. Karibu sana. Asante. Kamera ne yago nabo kumanya mwanchu mulire na kyokoro kwa brief introduction egera tumanya goswa asege ikaro. Bia mono somo tegereri samari tango Nyambati Gideon. Nyambati Gideon no wakili na currently nde chairman so munyakirogo wa Orosagiri wa South West branch. Yebata ofisi ya benene Kisii ase county sano kiorogongoro ga ruwa South Western Kenya. Bia mono sana wakili Gideon Nyambati iwete ni gakorokorwase gusaru munyakirogo teneta mang'ana South West Kenya yuru munyakirogo ase kyombekeri kia LSK gose LSK yes Law Society of Kenya nero teneta ba wakili to George Mo igaranda ere ekero when it comes to South West asamangana yoboteneri gose kyombekeri yokora abanyene Richiko aiga sense ya Kenya ase county sana yonkisi Nyamira Homa Bay yes na part of Narok. All right. Igo wanera tora manera gaiga asumurubilio yoiga karibu sana wakili ekero to guche guchaka nintake naye your personal opinion sengenjo to guchaka murubilio to isugutiga egento kigendrete ko kuba trending since ito ya Kenya twaro chabanya nyimbo mbachete bakareid enka ya the former cabinet secretary o interior Dr. Freddy Matiangi tokaraba wakili baye gwetera Danstan Omari wakateba ngamba bwata no nyen court order kolende ntoko gendabo. I want just to know your personal opinion igoro ye read ya kolegete Richiko igoro korengana ne Richiko abanyanyimbo mbabwate akiyo gukora uchunguzi lakini uchunguzi yabonere limited onyo batate gukora search ibakoenda baegu search warrant through order ye court ba notify monyene ose bansa kinde
enjere ngia twakarorire EACC ribago ko check ibintu umuchu omundu bakumya kalimambi ataraji gosoka bamote twachira toigorire tujate ko check ibintu ene renjere bwenete yakorwa lakini oise korora ebintu bare gukwana ebata CCTV camera CCTV camera teriko toka se file ime ki file bare kuimukine ikiaki haya onyo bwate order ejutukanyete batuorokia ngiye korora batari ko notify matianyo monyene na tuachire ne order kusaba wakili wao tiga bache stand with us kero togokora uchuguste togokora eni njere ya mugete yoburiri tutakiri toira ni maega as tuarure because kure constitution ya bete to make registrate jingi ya sana as njere development yeri chiko rito lakini kero tokwira na mage style yeri egoja yarento bobisa yarenta suspicion no nyina banangi baru trust ya government teriki ya especially mnantu ntoisanegeti taringa sa yari muksi ntoisanegeti muntu ndi wensi gokora rugo kiegera uriyo mutakere mambi ngeja komabera onyo yori bwete jinguru okumyo kiwo oyo mutakere aja kore ruki tieto tigerawo bia mono umwanchu muligereria Gideon Nyambati ukwanire kerangereri kiae igoro ye read ria koregete igora gotebanga weika abantu barokie court order agosemba ancheire gocha gokora radio iyo nebintu bibiganeiria abantu bakora uchunguzi igobono narayo aruli birengeri byae buno monto na ende aruli birengeri byae buno muwakili twarorire side ya karibu sana muwakili mwanchumune naye tobese gutugomaega tuchakeiga masemo weka tokoro murobelyo bwelitskolia rero toira nabono wakili ebine binge mbirase bigambero ao twarorira malalamishi korwase bali bausekanete okonyoranga bokoreri mbara nyoro bwene bwabo gwika bono asengencho yo gwichurira kwebina. How do we go about it? Procedure ki bwene te kubwatimwa egere twanyoranga bina mbiri binge kiro monto nyoro bokoreri bwaye asenjire bwene rete ase korene Richiko etobwate ibiwanga awo bechikoti aso ogotegere rwibina basaso kuwasirisa maramikao asibina ndubwate category ko toko nga resident magistrate court ye kale togatura nga district magistrate lakini yabere first out by operation ye Richiko so iranki ngepe tobwate resident magistrate senior resident principal senior principal then we have the chief magistrate abu babwate category yeke wango ya mamuraka raiki kina gekubwa denki besa irenga then tugatwara high court tugatwara court of appeal tugatwara na supreme court na ande in between a court inde nchiro biko status ki high court kune court ya abali kwegas toko ge reba court ose employment and labor relations court tugantuare court ya marimo bwate section gudini bya marimo na environment then into bwate Cadiz court na antu bwate ki tribunal kire kigokore bina korengana ne section ye Richiko into bwate nga rent tribunal rent tribunal vakanje kabere katwara business premises na residential kini different type ye tribunal ndobwate nema ndobwate even IPC political parties ibintu biro quite a number so anene sitoga tiaturi ngebi nambira byuje bya marimo bya madeni biki accident kwenda niki koti ekyo ndobwate kikoti nabono ase sita Kisii County ndobwate ogembo na Kisii lakini ndokwenda paka Nyamira ndobwate Keroka na Nyamira ki ase bone erogongo rwa Gusii ikinde kire kiye igore tuna maraga kitarabo operation kiambara tumeru bantu bakora gasi ekigende dokore gasi naboko nyora nsakinde tote ngogembo barenge
matches batatu oyo makaende transfer ntoranyora replacement kiagera judicial service commission terari ketutomere so onyore ng'ebinambire gari nebina biri oise korigereri area bakabete ne area nene na kira rituko ose kira kitaika 10 amagoso nkobare asimwe nyabantu bamenyete nzakinde ayanda manene etokwene courage bagintu bakoranga bagekorere police station tunga diversion gia korire police station lakini kirikira asinyepi kia rent code pati challenge ngo police station konyerinde sajinda baurereri barabange kibroka kietirororo kia compromise system kwanyora yachire code lakini mone code once kwa rendire kino onye nekine gya criminal kubori wonge negento muraigwane turaba time to wika koti kana ndota geruke gim unless kira na serious offense like murder manslaughter defilement rape robbery violence ibito wanjuru lakini bibindu byonsi ko egura at least a month or two mutaraja gotegereru suise ko nyanga muigwane moende mo sonsorane ikine gege kuruswe court lakini bine binge konyora bichangire no ubu amate botari ubuya saginde no bogenki konyo byakire court ikina kirikira goche court nkonyora kere bina binde mbiro bitangaine ngeko egu first priority goika kebu atina kira kyumwerekeo una babande bakiete kwanyora ikine kyo nsakinde ngiri koera within umwaka ngakwa expected abantu bite Saudi onya abande bari bwango barutamangana tari gwanja kumo chaji nsakinde naye neri bagali tatoka mapema gose kwanyora kiro kabikire tari kinango chekere umujaji bakire a meeting barangira usengo chi Nairobi gose go Kisumu sande kwanyora ituguri yo kwa gwi lakini umuntu itera amaitenga uriori karansa tare go yakora kero umujaji igaire file yahe file oyo onye taiyo oyo onde gakonye itariki gakonye gendere konyakora kirigina kirikero umuntu na iraro kese ni yae acha file returns ujia somo nenoye ngaki akorire gazi ego tali muchaji ndubensi kugamba kina kindi kyose kiro umuntu ayire muna kieko ba registered igeko egwe muchaji ose number 1 number 2 number 3 number 4 nayo uja kugekora nibi nabine kubwati bire n'uburito bwabo mbire bitakoro na resident magistrate iyo koruna senior resident kuchigoro nekiro mne kia manslaughter iyo koru ujaga senior resident kuchigoro aba oyo mokeda okora kita okora bone ndogeri onyo yo tayiyororo kia uya akemenso ni aketariki waso okora ramiganga kia tage korera tarenga okora kia tariki yae nsekindu kuike court konyo mo prosecutor DPP tayiyo iyo rono mo taraso ma file tanya gudiri na basaidi bekineki ta gonyara gokagendere keju gotenena roja ando baito barutoma tari wanje sakinde konyo mo wakili ogo gosegaruarete gosurangiri uo high court high court yumate ko priority ko waji court kihinde okunyuru goja watebe kina kiao akora kanu muraramisi gaje daga murarakana tingo kana mwanya mwantu mwanya bantu takini anene mono obwene mbulinga otena gwekina tari gwanja ogotena gwekina nkubwati sababu kiko changia nebi amarimo bya success nebinde ntubwate a committee yajage tuno muske maraga iyo kugayana tubanye cyakere pilot Kisii so far ya abere Nyamira established high court boni gane progress toro from next month tutaite eve set up Migori because once be about amoja Kisii lakini kutaka kuiki ogotegera kwiri kiko karibu n'abantu bito ba Kenya tutaite kunye tume esuke ukiyange na umapei na arontorere process na torore nga na are committee ndene igoruo seje tatia abantu bali to nga mediation committee ikange n'abantu baito irinde binte binge binyare kohera ke bintu mne bi family tari haja teyo mukuruanira court because mambi mutaka kwambuire lakini mambi mbuga matikingo twara naye nabana bao naye nabana bane igende kintu taketukirigereri
kosi obomenyo bwetu no botambe kubwikina igonga ebina mbirororo bitatakiri kona wika koti ebinge biri mwari gukoraniraga bune familia mukorere police station mbina bwike binga asinga chimuna wakili adabire nkonyoro already ebina binde mbirororo koti na inche namanyetenga ekina buna gwakerikia omonto naro okwewe kina kiao kwanyoranga litukelio ole koti kwanyora tayo yairiranga bono ekina kiao yasukire bosio bantu bangya complaininga bine bichorende ntaito gotagarwa korengana muno mwakili atebire kurende mbira wakili biro byo bigwenete byera on time lakini kwanyoranga igo byirire even 10 years nakieko eranku bolinga ekina for how long kigwenerete koba kwanyoranga kiagayanirwe a verdict ya ruru either kwa bwire ose kwa bwiro ase igithuku nge chata ya Judicial Service Commission nete kinga kigibina onye kwa file yekina under certificate of agency ikina keri application ya certificate etakere kwa determined within maybe 60 days that's 2 months onye enyurire pi ata waisi takere kwa within 1 month that's what kero kwa file okwa with given within a week osabu wali ne reira neri motegereru ruling ebetari within a month or within 2 months within 2 months ekina keri as a system muge cover earmarked ne period yae lakini kwanyora ekina keri inwa abanyene mwadenga karato engaki kurato engaki lakini bono yekira asgete baruwete jigunga tutaidi gwetani engaki gete onye within emyaka ebere kine kitoraga set down for hearing kolengana ne Richiko charge na what the powers yogo ge dismiss ko court obo otobo onye yabere for 2 years lakini kyabere 1 year na bara kwegendo a notice to so cause ocho erese why kine kyawe kore court onye wagebege tutete ko kegendera ibi nambire konyara bya chakire libi kirengero mu chachi wende transfer omwaocha kirajire mutake mwate kiki direction ngikine moko gendere korosi yatigirete ose mogo gechaka fresh sejide konyara batebire nga ikine kitia kende kurwa sigeyete so wika proceeding kirikia kali kino ko boko kia kwechaba kegero mujaji ujana bara abeta amanya gosomo omuriko usenda writing yori orengo the form konyona antu bode challenges ya typist mbaisaini kego na bosonga ibare osemba bire chikoti oroje to wachia ikoti ivere na roa koti ikire 6 in total abanda bonsi pi abarigere chi typist kiri ivere nsakinde konye typist yemo ya kire leave yondo jiro sene maternity leave nere konyora bintu biriko so challenges icyunchiro kidogo lakini mbagenderete tubigere chi complain mbagenderete kurika chi typist especially tonyonga kere constitution ni bwate enough number y'abantu bako ba chi typist barakonye binde ko genda so changamoto mne icyunchiro use kwanyora ngali mogende ko rekina oyo mukure mwengo sina abantu batano oyo mukure kina kiringe kurusu court mpaka unless after 1 year onye mwa substitute ri umuntu ndagendere no rio usirete family yae onye nkeyo riario nge kunyara kwagendera mpaka umwako erire ikina gitenga kia petiri against umuntu uri so ibintu binebyo cyanga moto binekyo nkiro lakini mono ikiwa affect ikina go delay ne ntobwati enough judges or magistrate no bosonga to agatwe chichachi babere aba high court no yorandi yomo aba babiro yomaka iru transfer tanyo replacement ntu arwana last time tokara tuwatumire replacement ando uriyo renge gego jete transfer ne ruchire muranga bono kerudwa je kubori tugatabu ngabise kurigereri statistics yebina bire Kisii High Court as a High Court igobire ange 540 asibire 540 ibibitagiye ko no muchachi yoyo kegera senjo namba ye charge gitaisaini bade Judicial Service Commission ye egaetiri chiko nga
court station in the bwate ibina less than 1000 you be coverani no muchacho yo kero bir more than 1000 na liba to mubabere. So until such a time enough number of charges waja kulikwa na bustiri to bwato bolemeru bole mwenjeyo na rito zabantu bitorinde kugatolemereri ntokunyara goitera because prochisi kyo kuliko mu charge nkinge ko umuntu kibarua nkire kintambake because we cover max wamba what enough budget na bintu bindi bitakire nande bachunguse bari ko umuntu utaje korento busoku ikira korega asi yae. But that's the biggest challenge, Wakili. Inubuna LSK Southwest Kenya mwatamire kubeke merobulyo moro kide obo le marubo gotoka ekero mubwate few personnel because that's the greatest challenge. Oro chenga mo na chibi noyo mo ashugulikire bina 1000. That's a menace. Give me anything and wale gas 24/7. Nera nkuikara rose na bararwe uko na chagota liboronge. Umato mujaji nera mu binadamu. Yes. Lakini ekero to kurigireri ntu atomeru secure bwati churches Kenya ngima. Ntu kunyara batenge station gete bwati advantage kubweyende. For sure ne parents lakini haki ni eriri tutu abwate to korera. Okay. On 22nd of December mwako yo era tu meeting ta CJ into chairpersons chia Kenya ngima gokwanire go charge bine chiari getu chinchiare go ba posted yo yo matomira goja gosongo. So ntundu abwate that believe nga bono tu askoire bono yondo okogenda Muranga diga achiete on the basis ye petition ya korete. Okay. So we are again going back to the road go fight and another replacement because we thought nga kwenye tuwakora ni bono challenge ye gakora ikatoke. Okay. Mambi tugate a meeting kwa roende no nyene government jatwara masabo. Yes. Kwa rora na asimio njate tene kabwata masabo next week. Ntune LSK na Wakili ntubwata masabo Mambi or Saints Cathedral Nairobi. Okay. From 7 to 10. Na from mugabo ntutuare meeting ne council yite ya national LSK na CJ gose team yae na nduturarigiriri ichangamoto twanyorire ni between tororenga ntonyore nkirinde yo gokonyo onye nkoyo mvanyare go advertise for other positions because no na babaro mbali bakolitayo mwako. Yes. So ntutakiye tonyore replacement ye bali bakolitaya gose bande bakochikoba promoted gose bande bakolisign ibintu bine bitos challenges injiro. So ntojo tutware meeting ye Imambi Nairobi tororenga ngakito tokoiguana injiragete yogo kwanya abantu baitu through your president Eric Theuri. Yes. Ine challenge nene bono tuarorire why okonyoranga there is a lot of cases chitaranya ko bachigo korwa on time asibigambiro. President ya LSK aiga Southwest Kenya otebirenga taliga gusioka is almost everywhere singing choyoboke wabana chibina and koliko muna chibina 31+1 logistics nechi ntambe chiko, but that's why one bina biwe children. I think you have answered a question ya bantu abange bakubolinga why kina kianege sirini why kolende Wakili binambiroro. For example iboli ndro Brighton yante binkoboliga nga onga kiroroega osena amwa kiroroega ge studio tuetanire then gosena nsemo iyo boswali binabinde mbiroro abantu batagete time bara akora investigation ne go chayaba because yonye tuarwane na Brighton ntuarwa na maene chinza nande chinga kine chiake na ande to gosabanga tura abo tukibora akorwa. We have never understood. Make us understand. Asebina if you criminal wakoro in criminal assault. Yes. Ne vine vere via mwabo etogo twara ki ina ivere ntobwa recognizable offense na non recognizable offense. Okay. Recognizable offense ne rinda waka abantu baroje
onye tumieti mono ora toke ko admitted nyagitari toganyitora improve igo kwirwe court lakini se konyora tumieti mono mukwanira nyari ase police station agaramie osine expense kwa kire nyagitari na kende ikina kirige bwene koerero gote matore kweni courage abaskari bakore bokerere gari oseturuo omo chief ikire grave yani kire monake nakio gikoirwa court tindaiwa kina kio muntu akiroroe muntu wekirwe senga turachunguza tindaiwa lakini ni mate binambire okonyoro muntu aitire lakini njari kiri nkiraba turanyarego kwa certain degree imaye kuigora mastaka rero nabora ewe kaspir ku process no da report ose uwe court we kirundunga e holding charge because abo ko charge na assault umuntu riachiako nkwarora umuendasi umuntu rio kwa safari rari musubati yori akabekuru charge yereres subsequently umuraramisi agakwa bono mategeri wikabajigora nga charges kibago prefer igino geri igini kya maiso marore naye nabakorora lakini kire okonyora umuntu renda kururinirwa kyane ensi yekiro no njeso na urirene tugatagoseti kwanyora nga kwanyanyasiru kidogo teribia kyagero musikali uri go kunyanyaso kubeke seria da ile koti umuimo kege tambo kora mosoere na bakobutwa osate wawo compensate teri ntori kunyanjirana because tabu atiani interest ya sekina kiao irine njera yoburere itancheri so ntutakiri ngendo ndakeri tokegikiri batige irinde bato abantu bamenya no murembe kigi namune ke kwande court ngete time ochoira basaidi kuke court kinange kagendera because of challenges cyarenge umuntu bamwe kineke sinini kwacha kwa give up ngakora no magistrate oiruwe gento iyi tari boene ninjira gita yandu bagukwana ari nsikando waji broker naje chikuru negative attitude towards umuntu towards a court iyi etari ko bangiya lakini bano mwanya banturio guitabe gendekyo naye okobo musibwa bia mono sana wakili Nyambati nara okubolia koro kwa Linet Achoki kurochinse moche itare agotebanga thank you so much for bringing us wakili atufundishe mengi na ukweli tunaendelea kujifundisha. I never knew ebina inkibiwe ichorera sibigambero. We have been castigating our lawyers, advocates and the judges over the same. Kulenda kubolinga, what happens if I have a case and I have a witness, then all of a sudden he dies? What happens with my case? Do the case akubolinge kina igekokaba withdrawn or senkegenrekero one of the witnesses akule or all of them? Ekubwati nekina asekina gia civil na bogo substitute witness totebe nga no bwate kina related in a bank office ujire transfer ta iyo oyo oro office gano mwao na mogo substitute yo mwao okole kineki no sena se no insurance no bine biji accident asekina gia criminal they normally prefer at least kuira basaiti no nyambatatu so yo mana asira mbara babere na bako gendere nekina kegera bono kine at areta stage ujikorenta musaidi onde maybe after 1 year na bekoro kananga gintonkero kitari kironge kiaso korenta unnecessary suspicion so lili kwarendere kine court make sure kwarendere enough number of witnesses tali rasma bonse baja go testify at that stage you go testify na bo pick those you think are the best abandi nabo go abandon because uranyendo baja go kwana na repetition so it will, by so doing it has serve safe to your case entonkera gwanchanda wakili inchibuno monto na kero kendo mwanchu muligereria
naende na gikwana ringa when is evidence enough ebi nambirororo wakili to be honest ekina mune kia rape omonto otoka nyagitari nechi witness chi confirming omwana oyo nakorire gitende ikyo no musacho oyo mwamonyora nakorite gitende ikyo but kwanyore case bune kia rape nigo kire court for a long time kanga judgment yaro wali very instant asengencho obosaiti obwensi ntobwate kwanyoranga omonto rande oruseli wa mamachorro nga asengencho tutanyora obosaiti boisaine nikiniki na kia rape all of us tumanye thenge kingia koregete omwana nakoreire bokero kendo beire murito but kwanyora omonto yoruseli wa mamacho wakili then when is evidence enough mpaka birochekene nga ekeiga omonto yale gukumi almost immediately ekina kintu tutanya ku understand bia asekina kia rape gose defilement ekustogo ngogo tibonga yes igo kwanda chi stage ibere stage nere ya prosecution ekorento busaidie court kera bakorire court ya sabo mustakiwa no mwakili bakora submissions whether they have established a prima facie case ekogiruya byo kwese defense konyo ba brufiri kwa bikira se defense na yabona utakire accused person yore ende defense yao such that at the end of it we establishing there was no evidence beyond reasonable doubt as a criminal nere ovaya in terms of things evil talk on appearance of probability is on a beyond reasonable doubt tiango tuana raisi kina gia defilement defilement ni kina kia magoso yo mwana oreresta ne bo momoro so moiseke yes tadiango rabange mukuriga no nyaruka murigere no raba murango tibongo bare yes oreresta ni 18 years yes na kire stage miaka gete ne bwate elevo yege sibokiaye onye no mwana nyaruka ogo seirwe neri necessary to have an eyewitness montoro cha maiso no mwana oyiga onyore inse miaka tatebe 12 tokoteka nga tender age without even an eyewitness omochachi nabo ago believe evidence yo mwana we establish kina against theory but yo mwana oyiga kiranyo rubwa magosa amobereire etakire umwana oyoga tesibi twende getangani ayirunya gitari ni kianga kiri akiyakorera examination na abaskari babe notified mara moja bajigo secure kianga kiri buni expert onyo mumuromo gwaserikiro gotama arigwe onye ntubwati circumstances get kira mubeke to the scene of crime diario akorera DNA emaji na isambo ikorusigo mwana oli ya ando chekiwa ebinde byokonyora nsakinde mbiri kobwatiwa kwanyora kiagerire uriyo take more advantage yosoereire kiagera otarenteti no muroyo gogosa nata kerejorwe bitiri munenyaruke yegojorwe bitiri ase bitiri ndo wachi section awao yes so into what the section egodiri na rape or defilement ere page ngao page number page 3 ye bitiri keregojorwe bintu bire bitakere bibe bijorerwo kero moja ko testify court yes umwana oyoga one nata kera have examined nga nare capable wa appreciate presence ya sare onyene court ine powers yo mo judge kumu examine okonyora nare able then yo motebi umuke bibiliyo soya nyatari able or one sworn statement then abantu abagoja muna abasaiti wikotu wari umunyagitari umu examined umunyagitari yo umuruwareti
That first instance yokora arwarigo. Then kwa majabanya yo kugwesami no kurikire pitiri. Na as a medical profession mbatiko bwatu yego. Inyaroka te koba examined no nyakitari umusaja without the presence of a nurse seated next to. That is a procedure. Lakini ibintu bigo goruse ita timbi yatora. Kiagera ibintu bingi ndabirora red. Kiagera for you to ascertain amanganari togo de umusaja umunyagitari arusiye nyaroka 15 years kianga kumu examine paka jinse amujya cyabo bise. That's why takire inasi yatokororo kerako muri kore examination yamu assist kero bakora that kind of examination such that the both yeri kere record yaba concrete. Okay. Interview abange baokora okonyore pitire gwichori unone police station. Tera konya mwana oyo. Kuwaja konyora mwara umirwe court. Gusii Wakili buri ogotetea uri obwatire. So I witness gerwa kori binde byaro sinyagitari whatever musikari ne oguchunguza uri ke report ye ebwenerete. Sacha tekero mo present ikina ingredients ngiri mutakero mu establish for defilement. Okay. Abange kwanya badenga emeniere broken. Eyite koba ingredient ya yoko conflict yomuntu. Because what we look at as really compenetration. Nermone kurigereriwa. Na to establish it kwanya nebwate if sign. Normally kina ke defilement go to alternative count onye nkwa modify it. Then in this act no ukomukuna nkire tari yengiya. Nere bwate siboki myaka 10. So ibintu ebi bitake bia and that together. Kwa ma establish kina. So onye gwa establish yari yako we defense. Onye ta kunyara gwetetea then kwanya re conviction ya bere kwe ngotomino myaka 20 myaka 30 myaka 40 ibintu binebi. So idigirigete nere takereri geririkwa. Lakini waenda masomberera igo nabo kwira na bujingana ni masomberera. Because into we castigating ekineke kyaringe twakerora iga igo kisheria neta getubo saiti gete boruborito obonene so that obotoko siere bono mnenche na maetenga enasiero musacha tako etukoro clinic officer very nice clinic officer go se medical officer tako bere bwika we examine umwana uri era bono musubati rende era nabe bwika we examine that umusubati na bawe examine umwana nyaruka lakini tagu examine umwana umumura. All right. Nero wikatware nasi umusaja. Okay. Ebintu ibiko ba bigwassume. Ya weekend ensemo yobosweli. Ya geranga omuntu oli ora accused onya ko mentra bonga points. Ko manchu ko letimete so noga ndrete kubwatia nga inkikiragere kinoro chenga oboyene mbwate kera ko ba served almost immediately kwanyoranga lack of enough concrete evidence mbiyo juli chikolirolio elitagete obosaiti ntunatakarra from the eye yomwanya bantu amangana ye kigambero barabumba tagete obosaiti boisaine nakiyako garakero kinde omonto otiwa liba obosaiti bwari koligigu bwari gochagokonyo omonto liaba convicted kwanyoranga osiboyiru twachaka kolalamikanga nande what happened digo bano obosaiti ne ogento kiengencho mono akwanyara nyene binabi entailed corruption monte na ibete boli Wakili nere na manye then I did this thing again kwa yarange ki after some time ki abeire withdrawing bosaiti boy what if I install njebueka ondota yondoche but ningi bete kwa yaranga umonto osiboyiru buna twarore ebinga bantabanga abange baruseli wo ebina bientelity a lot of billions kwenda ntoko enda Wakili ndochenga amashabiki nagenda tokobwatia bagotebanga tunaendelea kujifundisha mengi Sara. Salimia sana mgeni kwa studio Wakili wa siku ya leo. Abarikiwe sana Oyonjofri Onyancha kwa chinsema cha South Mogirango. Ndi volinde na ragiga Wakili. Onatu miruga nga
Sometimes we are told about the missing file. Ngaki file yeko misi, omonto obwati kinaki yakwanyoranga file ya oteyo. Tiliko nyorekana, tiliko ba traced. What happens with the file? Kare, the system ya filing tu abwate. Neri was file ikobe kwa se bandu gari kidro. Depending ne kinambanga kire no mwaka. Nsachinde onyora nga file uyondo soerete ujiro wapraire for proceedings ya rurali ya chira se typing pool. Diyo taito kubwati ya kwanyara file ete yari. Whatever file ya netako te iyo. Lakini ikitabu nto movement register. Ne file iko ende code iko diko yo nyire code nyarebe nandi nanyira nikitarikigete. Konye kwenda typing nyarebo yegwa nandi ira netarikigete. E movement register nere gari. Lakini e system bono kia chenchire. E file rero no taka ku access online platform ya Judiciary Kiosk na bokoro ya titiri file yawe karaba register itukugete ikaenda itukugete karuki odagete ikayuna ndetarikigete na bogo for even from nyomba mwao not necessary ko ende code wese kubwati e procedure to ile ya Judiciary website to Judiciary Kiosk. It will show you nga ke file here. So bintu biri file ya sirire overrate mbiyo unless are you safe folder bekire ya bere misfiled. Okonye file yose ne ya 2020 ya bekiru as a folder ya 2021 by mistake. Nendo mate balibale mali nsakindo okonye abana mbaro ba attachment na usestaff gete batari very keen kwanyoro wa ya bekiru lakini file ire gosira I just write a complaint onye tomali ntomire ya mogo jobs RSK I'll forward it for you no mwaka nale kurumaran romoko ko jobs ya no kuramika urini rukururan sie taito ya era ko succession nkari rube file ya yaru te Kisumu ke akolete 1999 yaru te Kisumu ya akire so na monte ngocharo obsirero tujo to mu assist ya kianyore taito yae so abantu na bali abakuru ngote matari ko bakonya because ba konyara binte bigokora lakini aba banda barabake we encourage bakore procedure like Kisii RSK every Friday ko attendinda mararamisi y'abantu muna Friday bano muna hikyo lakini nabota lakini mambo ona tingo chakotoka lakini kwa kubale kitariki once quarantine kwa kutariki no chochi tukokete you don't pay anything to attend ase ututukanu boro somo chando tuate makobasonsora mwigwana mwakolegas amangana yo gusira wechi file twararorire for a long time kurende buna wakibekire biyanko nyorore nga chirisam inchiri gusira totally but rende nchira ne gwanira terigwe ebinte ibi gose nona online gose bibe digital so that yagaro monto gocha file ya ere digital to avoid such gusira siroko kwagera monto nyagote bu file ya ote takonyoro wenu bwae in time ekyo nekerengera na inchi buna sara ninge itabete lakini naye wikoitabe nga Kenya maiga tore tokwenda kandi gikire develop tuachakire ntutu stenographers like you sokora Supreme Court bali kolika there is somebody elsewhere ukolika gose machine gete baubanda banyora those transcriptions so one rende we need to roll out paka reservoir lakini those challenges inkira because ntorekera that level yo kogenda that way but we hope for the future as ebinto gokorekana senchira y'uburongi no bwororo we go to that direction. Ndoche Lydia Nyaboke akolika koro chinsemo cha tabaka agoteba congratulations sana wakili asogotosomia. Asante sana Sara, barikiwa pamoja na Brighton umrobili bwenza akiwa mmekwenda mbali na Mungu awabariki. Mbia mono sana. Eric Baraza na aligiretie agoteba please ask wakili when one goes to report an incident at the police station, police officers have come charges by themselves. They dismiss people's complaint before even they give OB number is given. Are police officers allowed to do such because they are serving wananchi? Before kuna complaint yao,
they just dismiss it batara kurikire obi bagotebie kia kingekoba ose kwa ba ose message baya soma ba translate buna bale bagoteye yete isaini oratakire obi ngakibono tokurika nonyena ase file. Is that right? Teribia a purpose you must carry obekira aria said desk no could receive any complaint from members of public. Eronye record tari ero guchunguza. Yes. At the end of the day, OCS with station nero allocate those complaints to respective police officers ba take up investigation baro nkigeo koruoro. Lakini bono kiroko nyoruria korete igo iri ni njira yoburereri. No bwataki yokoenda service OCS onyetorigo konyu hospital naro onyetorigo konyu county commander naro echeini inero obeka mramis na boja no into office yeito auto request auto information yeito gokobe to make sure report ya beki na ija kusurika because it doesn't matter complain kikwaira nebe nke to them barorenge etisaini let them do their job yokwena ne obi na ko record complain iri obwata okoba naye wasokire gwachire pake police station kwa bekire complain yao igukorenga na wakili. It is not right tigaba kore mirimo yabo bunebwenerete mbaba charges batara kwa nonye ne obi number antogendrete igabusi manchumurigeria togendete koba na wakili Gideon Nyambati oyuro mochea o Southwest Kenya ekyombekia LSK eiwete mbabwata na barabwa masababo bachi address their challenges tigendete kubwata ebigambero aiga Kenya no bokoreri bwabo kwegure the sababu ekogere ebina bichuriranete. It doesn't matter naki asengencho weika keshugulikerwe na goshugulikerwe twanyorenge bine binge nigo bigoshugulikerwa no montoyo of somba bwate a lot of challenges tali Kisii yoka tali South Kenya tali Southwest Kenya yoka korende nebigambero byonsi asense ya Kenya abwasi baligete koligari chibuli keranu yoko enekyanga aba Kenya aba Gusii banyolero bwene bwabo within the shortest time possible ontutana utacheki gambero now and then okona korwa castigation ochia se abateneneri ao ngambali okoragasi ya boronge kolindo muchando nororo nchinae twanchiranire boigo Linet aboki nagendete kuligerera gotebe kwana wakili mbiya manaso gocha se studio mbiya manaso goto information eli toganetie Alois Olina akulika korwa South Mugirango agoteba kweli nimejifundisha mambo mengi kutoka kwa wakili bwana na awe na yeye. Asante sana kwa chinsemo cha South Mugirango. Nindoche Irene Olina kwa chinsemo cha ise chagoteba tuko ndani mpaka mwisho. Asante sana Ndizi TV, asante sana wakili asogo chagotoerera mangana amange. Nara kubulia kurwa sekyombekia LSK wakili na bagototebi their achievements chiribaroche no nyebabwate challenges chinyinge. What are some of the achievements from the LSK ase orogongorwa Southwest Kenya tutaragenda the national LSK eyungu chale gototebi na ende nono yomtubrete no makoli nambo ligaiga. Asante asokubulia ekrotoga ndrete busio nindoche bali bagende tutubwate gwetera senchira ya online nero Ndizi TV News ensemo ya Facebook ndoche nga Dismas Noale Divina Kemi noatunet kuruchinsemo cha Qatar agoteba tuko pamoja hadi mwisho gendra kutumachi jumbe chainu ntuchirigereria keroto gendrete na wakili nerega ya chire wakili direct whatever it's about general knowledge igoro ya mangana ni Richiko akoro kwa Miriam Ogao kurachisema cha Ugembo municipality awote basalimia sana wakili ndani ya studio alafu libolia ya kubolia mangana a divorce ntwarara the CJ gagotebanga goseba gotebanga in any condition gose divorce ya beire kero monda wenete kuire bintu byae contribution cha ya sinyom one is asking what if we bought obolemo pamoja tulijenga nyumba pamoja, tumenunua shamba pamoja. Hiyo itafanyika namna gani? Kwa sababu uko koraba linge bintu jointly. Naki agotebanga make us understand asa mangana a divorce. Ekero yate bekana ngabantu wikabachikuira nusu kulingana na contribution chao. Ntubugate
different schools of thought as determine ibina via divorce. Okay. Skuru yemo ebate abangantu babaga ni nusu nusu. Na antu bwate previous decisions kiagareta baga base era ini especially one reading case in area Kifui to the former IPC chair. Na antu bwate another school of thought nga igo soka ne kiwa jetanaki. That is another school of thought. When you mogolete property jointly and more divorcely, this property only very capable kobaganu under registration as sectorial property law. Maybe you the ground floor or the first floor. The property ye corner more say the proceeds. Okay. So you have to monta isaneke. Because you mogata abana, you may decide when you register ne trust ya abana kiagera divorce. Teri muriko bagana abana. Yes, you do. Abana babu remains need more go separate also more divorce. A challenge kobo. Yes. Ne ri ngomugaka osomo ngango korare gas. Ogera muagore property. Yes. Lakini in this school of thought ne ringa omongina osomugaka na aruite emotional support. All right. There's this moment ekerare kubuka mambi orosie echae breakfast wake yange pass kabisa wasoka kwenda obusine moreri wakolega asi kwa rosie nibo. Yes. Ntumeki togo consider. That is now a school of thought ya muri arimo ko bagana gatigati. Lakini intent yenene iyo kucha okosoka na kiwa achete na kyo. Yes. Ne mipango ya kando. Toko gold digger. Yes. Ya ego soka ngana inche tumanyiri tubuga ten contribution warranty claim. Watenga wikoba gerwa mali. So ntango bono your contribution. Nereo that was what it was intended to cure. Mono apart from it mbiroro lakini igetambo kerekene na kieki. Do rende nonye yabegetu still abantu mare uchadiriana. What is the legality of that decision? Yes. Versus umuntu rinda normal marriage. All right. Asante sana Miriam Mugango renginga kwa nyodre answer yo senchira yo wikira nunga as a divorce cases muna wakili atevire enchira nero roro kubwata kana neri chiko lya divorce act onya roro wakili enchira nero roro bago determine who takes what nga kieko babuna atevire igo asenchirende yende nga utabeba ile umenunua unatevire no gocha gukora mangana a gold diggers montata getomo bagere lakini hakuna kitu alichangia. I think that is the science here between that comment kule ndento chikona kumanya gochimotunga nga kigo chakoba kule ndotevire nga lichikondro igoro yokubaga nebintekero mule legally ubate marriage certificate wono mota getego tikana mogo divorce ndocho togereria mangana a divorce separation ne chingencho chinyinge chiri abantu bagutigana nga nkige koirera osena kia mangana yako enda kero to chotora chingaki na wakili Gideon Nyambati ekerenera ranyore libaga. Asante Paul Young Media agotebanga good morning Ndizi TV. I'm watching the show from Kebirigo. Biamono sana Bismarck Mokwa nera no alime kurachinsa cha Gusii getembenubia na algereti morobilio bweli chiko bono mambia na ndonse sutu bwatete kurwa abago tutumero ujimbo tutabinga nga yoto bwatete kurwa egero to appreciate asenchira ya bene egero to na wakili Gideon Nyambati oyoro manyakerogo o LSK aserogongorwa South West Kenya
iyo bwate angachi county sano na baro bagenda tukubeka imirobure yabo ngana ki baranyala kurwa bokoreri bwabo bunaba manyi Richiko wethera advocates aba wakili mwanyoro bokoreri asenchira ya bene ntogendrete na nyitu bwate chideka ng'ikomi wakili kyagera na bwate kina atagete gucho guikera sekigambero tochitomobeke ga nere ekwenderia teba na bego siku motunga bono muntu tayo okuwakilisha igai ateba chiko bachideke 45 tumwanchire anyare ko ga kwenda ikero mete Thursday jam nero rora mangana daraja 2 amangana nda mangi chipara igo goika tumwanchire chinsecho anyare kumnyoka nere aikira niyo bokoreri bwaye buna omo wakili engana nere twasome gazeti recently I think week ago last week tokaranga enkwana ya yomo CJ Mother Kome agatebanga mbabwege temerobelio yogo chakwena kyanga twatwalire high courts asichi county chonzi sense ya Kenya atebetenga abantu mbara bange bagutara even 100 kilometers 150 kilometers uchikulio bokoreri bwebigambero bya high courts. Your opinion on the same ase engane yo do na inche na bwate my own opinion na it may think you're a mentor on that is it possible? Well, a constitution se katiba go provide irenga kere county ngwene tuare high court na high court itotake go tuare all levels of the high court employment court, land court and the conventional high court ndurgo chunga tutuare ya mututike chindi for instance sita employment court we go to either Kericho or Kisumu. A purpose in ring and to bwati establishment host. Though Richiko they are provided the rest and much is the court. Now be quandru employment related matters so long as is salary of that claimant it will exceed 80,000 Kenya shillings. Na boko enda rest and magistrate court. But I set it to 100. Can it exceed then you go to a court of the status of the high court. Kisumu bawa chichachi babere. Ba a position hiyo. Yo torengeti ngomana toka Kisii ga. Challenge. Tuarete mono ne ase infrastructure yani ase bikaransa sibiravere lakini grad go tebya abantu baminto nga foi miaka yons p Kisii high court janya go tuare taito lakini last month inae tu rate of allotment year pro Kisii municipality pro 3 stroke 664 over more than 1 hectare ase High Court and the Court of Appeal chikwagachwa. Iriko nyetoganyete. Tonyore document World Bank yagache. Bono tuanyore documents. We have had a meeting na in judge we court. Yes. To ende to akanere because it over argument yari na iru. Such that trouser we this document. Pachake kwagacha. So bauja kwagacha means service yitoko myaka Kisumu will be here. Recently last year, ntu atwara Court of Appeal kekaransa Kisii for a week. Ntu atwara the enough space. But to kwagacha, we want every station in Kisii. Such that iturani our affairs kuruga. So challenge jicho sijia tetengu itale around neri one way of view oko implement the constitutional mandate office yae na tunamukaribisha sana. Yes. That's very good. That's congratulations on that. Asing inchonga kuligyo bokoreri to other counties. Inki baroba kolete mpaka bakanyora search services angena asibale. That's a milestone asa mangana yebigambiro asa mangana yokorwa boene no bokoreri ucha saba na inchi. That's very correct. Nychiko konya sana tonyora bokoreri angega iga na intubuna a county ya Kisii. Timedina Nyamira na barabu na bora nyore bago chakonyora na barabu because a intention ya Kome through a mandate of VCI igo kere county ta kere tuare a high court.
egere topunguza mang'ana y'aba Kenya gutara from one county to another kuliyo bokoreri buri bwarengela ikiri gotoka ase angeno nase county yao eyo erebia asensemeyo iyo tunasema ni heko Olentit Boniface Ondari agoteba makoli aretire mechando emenge Wakili aseriro baria Gusii ninki torakore gukura buna abakenya ngana ya makoli ni tadia makoli yok ebioski korengana ni Richiko kerogo tware title wigetware access road bori momboyo bogosoka bore land road tutia bono ebitina byabera semeki ntoraro title togenda togwatera na ibimbago na ibimbago ikiro mutataro cia gakori we are wasting a lot of land bari gwanja barosi title ubukori buri bware gusira totuare common road of access that's true egintu nkero bururi mbokare gusiga ng'egioski gose imeteroche korengana Richiko there is what we call minimum land holding acreage togonde nga 20 by 20 we title eyango because minimum land holding should be like 25 by 100 minimum beyond their title they are otherwise itakere cover the standard rate is 30 by 100 such that you go go 0.028 or 0.027 that could be the minimum acreage title osoka lakini ngakiro montate rukujipara kaanga kibur mubuja koba because we are not establishing a trust kaera nga ntumie gioskiege nkorwa abana baso abaje koro such a kind of onye ndiyerere chestad ntuasi umubo lakini nga oyo gonye na aterio gioskiegere 20 by 30 abana bane ngakibaja kugiaterana so yine segete jakoba mutugege tutagira abantu bitwa discourage kapsa teto tware common road of access kiro monta gosoka njera seje tire makuria yakore asire ndagere sumekwe all right mbia mara sana Wakili alafu gentugena tetobeke nonyera bagusibia ntoroche during the county breakfast prayers it's called Valentine's Day as a county mugavana natebetenga agenda yaye natagete kuigura town yo muchubo songo nkarogo tebanga bona sibali baga chitange na pare bioski nini wachitayarishe usibachake kunganya on time ekiagara ni gata gite budget yeche ekina kigente gitangani atete ko gariya omuchubo songo antumbale bago chokolate shida barolenga igo bono obaswananire enkiura batere because magendero wika magendero natakire lakini any decision egokorwa netakiri tware limit onye kwagajite on a property registered with valid documents take over affected unless bakoringa compulsory land acquisition bakuguri ba asayegoro lakini nyoko banyete nganaye go byebeganeti amatukari ko aranyure mbe ayerire ariaro ntoko gotebi nga iko kurereriwe because naye gwachite ugateke advantage yo position ya lengororo kwaragire nafu lakini onyere property yao ere dure registered documented jirororo the only option ya rororo is compulsory land acquisition all right bia mono sana Wakili chinsa chiri cha ondo chenga chitigara chideka isata chioka totebi that achievement na inumoko wakerabu na LSK Southwest Kenya so bwango nso mechu jumbe chirange ibiri isatu inye so that oruengana yao yo mwerio o manya kogenda no chinga chinsa chiringo ikachire tinta itio nyorwe asokuro bokorali mbia sana as equation iyo yoboria as Southwest LSK Ntora achieve much, but we have made strides towards a certain level of achievement. One, to make sure inga abantu baito banyori ruobo kore Richiko. That is for sure. Kiagera torarora and strike ya vera around this area. Yogote banga sinare
amagosa beiri. So we have made that kind of progress. Second, we have worked closely na CUC, Court Users Committee stakeholders, to make sure ng'abantu mbali bali okonyora babwatire bakairu ose prison ba church yakore revision regularly, like from last year to date abantu batigiru n'amagosa ali amakama ke basore community buya as Southwest barabe abantu over 500. Right, that's good. As RSK, we have facilitated konyore title ya Kisii High Court. Yeah. Iyi yabere for the last over 50 years itanya karorekana. And last year end, RSK together na council na our members, ni tutuenge champions ya Chess Cup tournament. Iyi itanya gocha. In Nyanza. For imi yake yonspi. Korea chagete. Ni to currently to tonyebwate and we are ready to defend it this year. So among those two akori gocha na inchire moyo koruwa bosemi bwabusa. I think those some of the challenges and achievements to akori, and we look forward to kokora mono. Amangi. Congratulations, that's a milestone. Abne tournament area last year. We hope nyagendera, and we hope for the best from the LSK Southwest Kenya. Ngamba kora mangana manene amange likoro kena barabuo emirimo yabo wucha saba na inchi. We wish you all the best Wakili na ende tokubaganiria maya kigima osengenjo chinsa chao edeke maya etaniri ndo chenga Solomon kutoka Ugembo agoteba congratulations to Wakili. I'm listening asa mangana yeli chiko Joshua Monguru Ishmael kura chinsa machamilimani nyatieko kinyozi agoteba nare etionde Sarontita nimbaro chekorwa igachinse moche ibara. Asante sana asokogendera gutubwatya aigase igetaseni kia Ndizi TV na mwensi balimongenda tutumachi ujumbe to wakangambia mono sana asokwenda kubwati murubuli bweli chiko ekaruto kumerana naba manyibeli chiko bato obasemya bato okumanya nganki kigwenete gokorwa korengana neli chiko lichiko isokwenyore nseme ngao ni woko enyora nga kwanyorira asako ngutu wakangambia mono asemwensi utumachi ujumbe chaino. Wakili tiangu bwatoke your last word in less than 30 seconds egero gende na liora ikere kulengo watainga. Thank you very much. Ndio sana saba tegereri as studio. We look forward to more engagement than before. And I say whichever challenges moratware, you're welcome. Just come to us. Tutakusaidia. Yes. Mbia mwana sana Wakili, barikiwa sana. Tuwarali tukoligia. Tiga naende tokole ige wiki go chanya sae kara ntuachere. Manchumule na tiga tokolire gabo. Toenda sinse mwende studio egara toy Wakili bagasoke. Tumanya kuira na chideka iga na into tokoro morobeli obwensa kya tobese gusuka njini onkoro kwa Sara Nyarangion Tita igo tuwarenge na Wakili Gideon Nyambati oyoro munyakerogo ase kyombokia LSK South Kenya West. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Maya de chiba senguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyinge make use obwojo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wagoda bagadani okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igeri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo ono chintunda chinyenge make use
egosorieye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosorieye ni yabantoa bari miaka 13 guche igoro Gusii Urban Blaze omugaso obona turi guciye ko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli yali na koronyaramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga fate star nyagote bagagunga jirani asomuroberi wo Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #ekebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. kerenkoboka mami naebweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta si mitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV ubwansu bw'omugusii Biama naendo mwanchu morigeria twakorane na wakili Gideon Nyambati ominyo kirachi kora rambangana aye mirimo ekero yo mtu Brighton ya mokobire igabarara soka nje naonde iga ntubate chideka kianda ne chideka ichikianda mwanchu morigeria ne chiagaye inkinta getokore bono iga chideka chi ne chinyinge noko genda se amangana ye egosori eliyo kwebwera chibesa kurugiga segetaseni kya Ndizi TV obwansu bwomo Gusii egento gokora mwanchu muriria sobwango bwate simyao yakoboko togende mpaka ase app ya Mpesa ekero gwikiraroro nigo kugenda garia lipa na Mpesa ogenda samangana a pay bill kero gwikire pay bill genda gabo sensemo ya a business number kero wekire gabo business number veka 888090 timete se kwa bekiro manchu murigeria 888090 iyo nero business number ekero wako riga genda mpaka amount goko beka shilingi 100 ya machioka egero nyare ko ba gokwibira asimambe yabone koro kwa bekire 100 yemo igoko genda garia sa account name olikelieta Ndizi NDIZI ego chideke chuma chumuligeria nteto ko bali baga kero montamnyo ke garia sisimia yakoboko egera beke egera tumanya koranga konyora turu mubiri tukoria rero naende ngosabanga omubiyanya ariko gakobo musubati mate Brighton taya rero konge kombe okobiro mogeni onontete kubateya basubati changamuka haraka ntobwate chideka ntobachideka nge isano iga echinabo chisaine onyara ko bagokwebwera chibesa bono mambia ego chideke chine chae bweka iga monto musubati koranga mbwango genda gali lipa na Mpesa bunere gabo ase TV yao gabo roche igo play and win chibase chinchirororo anda banta bange banyari ko bakwebwera asa matuka mange banyari ko bakwebwera ase nchira ya bene hii ni pesa yako egento gokora just play and win. You cannot win onye tokwenda ase simyao yakoboko
onyare koba gokogosori bina nagotebire igo bone kiore lingwa sikere getingwa sikere torro yondo bwiro chake goteba ngaya opendi ntobwati opendi onde bwensi uri okogosoria nigakwegwa chibese icho naendo ise kogosoria se chintunda chinyinge omwancho moligereria nigokwebwera chibese icho asenchera eyemo sana maridadi igo bono omwancho moligereria chiesa bono iga chideke chine chiao igo na chibire producer tete gonte inkwane gente kinga korende na tebire ngaya tigang'eri bageriga omwancho moligereria oli otamanyetie paybill number mweri baga egeranyare koyemanya paybill number nigere 888090 ekera amount chire mia ya mayoka na account gokolika Ndizi igo chintune chingoranyare koba kogosoria oikabwebwere chibese chiga senchera yobekerano bunere gabwa TV ya omwancho moligereria this is your time, this is your opportunity asokobeke mia ya montaite nyora abantu nonye ni komiga endo chimwagenderere kobeka garia tema mono nande irorera nyoko bashilingi chimia ibere echine chintunda ibere nyoko bwate chimia isano echine chintunda isano nyoko bwate libweyamo echine chintunda 10 mwancho moligereria chorabe kamara 10 gaba babolio tumekeli weyamo yoka umayega nyora chiri buchinde kianda igoro siyo itakuwa ni mambo mzuri tobese gotigwa magega mwaka naro kwa James ogeto kora chinsema chaibaraga ali account ya Nyamira agante yo mwana wa Sara nande irorire account number ejo egerenya ale kubeka bono mambe kora chinsema chaibaraga ali account ya Nyamira asante sana na ende natumekerengere likia gochagali ase enchera ya Facebook chinga kitwalenge no Wakili akora kwa James Onkunde agante inga Onkunde ne lia tata kolende lia nani gonkoro kwa James ogeto kora chinsema chaibara baby James ogeto na bonko nyeirora nigere 888 yune business number 888090 ekero gwakorire igo bono mwancho moligereria kwebwerole chibese chia senchira yobekera tindali omobui emashini gagenda tugunchukana na like this like that ndate lietali auri saororo nchento merwe lieteli gocha egerendali omobui asenchira ya bene igo bono chinga kechina koire ndochenga abange bagendete gutuma emie yabo gochaga iga Koromo kia kigima chideka chatigire ni isato chioka isato chioka chatigire mwancho moligereria na kwali bagalia bene togenda sego soli eyo orochere gabu ase TV yao tumanye gokoro moroberio monto moswati to besa condet down ekiagara ninche bwekanta wale te maiga oyo minto preto ni gasuka kidogo igobono nyora libageri tome mie yu bwango to besa kobeka chimie ibere ya beka mia igonyora komanga watumire chintunda chinyinge mashini gale kuna wantabinga Sara mshinda nakuja karati gake mashini abantu bagenda togotoma tupatie dakika moja peke yake igono mwancho moligereria to besa gotigo magega rero musilalamike ekiagara na abeire very fair na abeire chidaika chirimo gwenerete gotuma chibesa cheino gocha se paybill number bwenyore shilingi chiribu 10 omaite chiribu 10 mwancho moligereria nigo gwakane rent ogorera bane bitabu ogore bituma nyomba osyobosie ogorera bane keriero bwebekere credit ya bweka otomere mwisoko mino bwato mujando shilingi 500 yani ni pesa mingi sana emia ya mateko okonya kende kolende naboko ye chencha egere ekoletere ebesa finally ndo chenga mobiyotokire mobiyasha patikana mashini ya letire gochaga ya tebirenga Sara sasa au mshindi lazima patikane asubuhi ya leo naende na agokire asengencho no mosubati onyorire bono mambe shilingi chiribu 10 achesire marange 5 iga yani nga nero beiro mubwi amecheza mara 5 akoro kwa Jasmine akanga namba ya chakirite 0711 ekaerera 89 ndiye mshindi wa asubuhi ya leo Jasmine akanga namba ya 0711 ekaerera 89 just like that naye bano tobese gotigwa magega gendra gochiesa kurubono iga ekerego cha chinsa cha mugaso maswat Petronila guika se studio
nere machine nemwe umubui igombi yochake bono mapema egero chikobo umubui asimirubirie kubwate togwaka ngambie mono kigumo mwanchu murigereria Jasmine akanga nero umubui wechilingi chiribu 10 kurwa somurubirio bwensa kya toga chagete chinsa 12 noyo minto Brighton makoli nega sakia ndagi 10 ekeranti gabono na swano mo wakili nero rasuka kando kidogo kole ndembia mona sengencho twabwatira nakoro chinsa 12 mpaka bono chatigere chideka ibere choka chiraga chinsa isato chimambia ya bono gendra ko gosolia yo una nago tebire pay bill number nigere 888090 egero gendra kubika egera naye obe omobu itali chisiringi chiribu 10 choka tokorwa nkorwa tole 200,000 ekere drena nego korwa ende botambo yogo chochirwa mpapa antivirus nero narito korwa edrena na intungo sabatole nga na intu tochitoro 200,000 asomorobele bwensa kia ekere edrena nego korwa na intu toigubuya totieko na korwa chiribu 10 to wakangambia mono asengencho kwabere na intu goika omoelio Joshua Auta nero lenge producer yomorobele bwensa kia chinga kenenche sara nyarangi ontita twawatera noyo minto Brighton makoli wekali tukolia ankyo free Friday twarobuligereria borobia